Hey, hello, family members khan, sob ke Isu morom salam janai di ase. To moi poila poila bi koi thakishe, to ajikali to December moina ase. December moina te etu lushi to ena loi kene aro etu opor laga etu chamla etu philai kene sukhi kene rakhi kene June, July, August te ki banai bole bhabna ase, etu ena banabo. Moi ena poila bi ena koi thakishe. To sob manu pra jani thakibo. To kunuba to najani kene bi thakibo. Kile mane kunuba manu to etu lushi ke bishi khin laga bi thakibo. Kile mane moi to etu lushi ke bishi mon di, kile mane moi laga kheti to etu ase. To bacha pra etia tak moi ena etu lushi ke moi ena mon di kene ki hoile bi moi ena kam kuri kene ahishe. To family members khan, apuni khan ke moi ena request ena koi ase. To lushi to ajikali ena season te ena loi kene etu chamla etu khuli kene aro etu khan ena sob philai di kene sukhi kene ena rakhi kene moikhan June, July, August te banai le to cane nisna bishi bhal aro lasting ena thaki. Aro etu bi jui opor te sukhi kene rakhibo lage. Jui opor te sukhi kene rakhi kene moikhan apuni basket hoile bi, ki ki hoile bi, aro ena banai bole paribo. Etu pra family members khan, lushi ke mon dibi, handicraft ke mon dibi. To kunuba to ai kini kini lobo, ki banai thakibo, RC laki, khin laki, ena koi thaki. To ami laga video ke bi kunuba to mon di kene bi sai, aro kunuba to khin bi rakhi kene thakibo. To biya napabi, aro kile mane niju niju laga kheti ase. Etu pra mon di kene ki hoile bi mon di kene kam kurile sob pare aro khabole bi pai. Etu pra sadi kokai bhai khan, apuni ki ke mon di kene ase etu kam to apuni thik kuribo lage aro kam to shuru pra last tak mon di kene kam kurile ek din hoile ek din to Jisu Krista laga asis to pabo aro manu laga bi pabo. To moi tu bacha time te pra aji tak moi etu lushi ke moi mon di kene, handicraft ke mon di kene aha ena Isu morom pra aste aste moi ke rasta ena khuli ase. Moi bishi khushi paise. Isu ke bi moi bishi thank you koi kene moi ena tai ke ki hoile bi olop solop pa tai ke ena den tais di kene aro dukhiya manu khan ke nohile ba aro sadi kokai bhai khan ke moi laga handicraft ena tai khan ke bi free gift di kene ena kam kuri kene moi ena aishe. To aji bi moi etu jungle te etu lushi kati bole jaise. To cameraman nathaka pra moi bukhi kene ani kene aji ghor te moi ena dikhai di ase. Etu sob ena chamla philai dibo, philai di kene aro jui ke sukhi bole ase. To khata lamba sob lobo lage. Lamba bi sabi etu 7, 8 feet hobo. Aro khata etu khan bi bishi lage sabi. Etu khata bi sutu mutu bowl bi banabo pare. Aro ki ki kisim kisim banabo pare. Etu ena rakhi kene aro chamla philai kene sukhi kene ena rakhi kene kam to ena kore. Etu pra family members khan handicraft ke bi mon dibi aro education ke mon dibo. Ama baba ke, "Moi to education aro moi to college te," konoba to ena thaki. Hoile bi konoba manu khan to ena education te qualified hoi kene aro pari kene bi eko napa khan bi ase. To handicraft bana moikhan dukhiya manu khan aru kheti kura manu khan to mon sutu bi nai, lekha pura nathakile bi mon sutu nai. Kile mane etu moi laga service to etu ase. Etu lusi etu banai kene moi kam kuribo. Posna ulai kene tuk kuri kene kam kuribo aro sutu mutu olop solop poisa pabo. Isor ke ten tithes dibo aro khabo, bacha khan education pathabo. Etu ke eko pap nai. Ena ase. Etu lusi to politics to nohoi. Etu lusi to hat pra time philai kene, tuk kuri kene, banai kene, ena. Niju forefather khan ki banai, ki kuri, sutu mutu ki, dangor saman ki, etu banai kene, ena. Moikhan Naga manu khan tu ena use kuri, etu pra family members khan lusi aro handicraft ki ki bana ke mon dibi de, aro mon di kene, aro ena Isor jani kene moikhan ena kam kuribo. Ena kam kurile sob karne rasta khulibo. Ena moi bi ena bishi mon dangor ase, aro eko bhoi nai moi. Eko bhoi nai. Handicraft ki banabo? Bamboo laga hoile bi, cane laga hoile bi, aro khuri laga hoile bi, ki banabo? Isor pra moi ke sob talent di kena ase. Etu talent to moi one by one nomora tak moi YouTube te bi thama tham pathabo, aro sati kokai bhai khan ke bi moi laga gift to moi dunia te thakibo. Etu time te moi ena di kena thakibo. Moi bishi ena mon dangor hoi kena ase de. Etu pra sati kokai bhai khan ajikali season ase de. Lusi to ajikali season ase. Etu pra gadi gadi kene sukhi sukhi kene handicraft para manu khan ena rakhibi de koi kene moi etu ena koi ase. To konoba sati kokai bhai khan ke mon te jukam pai kene bi thakibo, moi laga kotha ke biya napabi, Isor nam te maaf kuri dibi. Aro thik ase, etu bura pra koa tu thik ase, ena bhabna thakile bi moikhan karne, new generation bacha khan karne hoile bi, aro apuni moi karne hoile bi, Jisu Krista laga asis ekta hobo de koi kene moi etu ena koi ase de. Thank you. Bye bye.